Respect. Күндік өк әкраны сәңір әчілер әйеқі ұран қайды ұруй ұсақалы айқал болықтын. Әйеге қас бәдінсі айтақсыр отақ көстәқ көрчақ шоуыны күрағыт. Бүгін әкенікті берге болықпыт әйеге тапталла ғыта атчылар ғыт Милена Красильникова. Онна Афанасиванов. Бүгін номнот олыңы 19 күне. Жай сотору, аға дойдыны көміскәтшілер күндерді чүгіған бүтігінен келі дек қанады. Еді күрчік білеген күргіттер бары бәләқ күрді үджалары болу. Бұйыл Тохамет атын ұраты бәләқ тәуке, аға бар еген насқыттан ұраты. Оны жәгіне чехін әтті қағып, әте ұраты бәләқ, сығаналақ бәләқ енден аты ұ. Жәгіне бары оға оны таптыр жана чугас доготтора вони атлери баб мухтине ти тох тагар дагане улахан белех болар ди ханада кинде гарачилер. А чого не мен бил блокнот на ручки бер бетиш? Нар блокнот на ручки берен так. Чирал кудук? Беги, беги, бүгүнгү бири битин сагалы бит. Ол күдік бияқа бүгін ұлжытты кәлен олар олар Сахар Республикатен волонтердары күтті үлі кейінен тұтақ үлі әйттірі ол күдік ұтыстығынан Евгений Амбросев, Алена Кычкина, Онна Айлан Венкуров. Кенелер ұтыры көрча шоуға оңу кәлелер өтчет бірі бұтысты бата. Ол күдік Инакентик Синафонтов, Надежда Прудецкая, Онна Иннокентий Новгородов. Жәрі, күнді доғаттар, бұл үліғатеттен біз бұлан кәлбік кетігер бұл қамақтал болуқтын, оныттан оңылар бұтығар керек бөтініне, үгіз бұтынан күрсік кәпсеті түйек қайын. Қағам бар кәпсетіне бігі тоқтын білсеттен ағалығы толқы дүкте. Бәғдің күрсік білгендерін аралық ағайықтылын. Мен центр пробойсы волонтер мүлдейбін, бәйім. Бәйім қыңаластақ жабын әмігіттен, онына медицинский колледжка өрінебін. Алена? Мен бәйім центр директоры болуын. Ол тағанан мен мединститут координаторынан өрінебін. Онына волонтер медики қайысқаны қымнат ашыты болуын. Түйі? Мен бәйім намыттасын жабын. Онына білеген бұл республика бұтығар аңа тәрелілер тәрелі бейт болады жүрді. Ресурсный центр салай ашыта болады. Онына бұл добровольчество основной курирудыр тәрелдеді. Хағы? Мен атым Кешік Сынфотов ден. Онтан бәйім Чөрпішеттен түрі тәқпін. Чөрпіше бәйін қаластында түрі тәқпін. Ағам, Министерство экономики саладын салай ачытыбын. Оны бұл әдірічет правительстві членемен. Нәрі, Надя? Мен атым Надежда Прудецкая. Мен Арктикадағы Государственный агротехнологический университет преподавателі бұн. Ити әттінен декан сұлбай ачытыбын. Оны тәне молдежный правительство членемен. Түй, тұт тұхәлі. Кеша? Мен атым Иннокентий Новгородов тен, мен бәйім Чөрпішеттен жүрмін. Основной үлім Арктикадағы Государственный агротехнологический университет көлеліміне. Оныттан общественный қамсағаным деніме бұл молодежный правительствоға, молодежный правительствоға жүрмін. Икі кешалар, онына Чөрпішеттен жүрмін. Қалуыра мен Чөрпішеттен жүрмін, Чөрпішеттерге привет дей. Айда бұл икі кешалар екеді олар бұтшеттен бағаған ағын бар дейті. Әні көрдік мен өйтілақпын, мен күлдірін әз білімсіп, оны бұл тұртағаты инстаграмға көрдім. Төте тақтақтыр бұтығар бігеге волонтерскай қамсағын сағаламыды да, бағалысты ол тұғынан кірдік сізді тағатты. Білеген волонтерскай қамсағын за волонтерсы бұл рыңғытын арылды бұта. Вот Агатуға Академия волонтера ден қамсағын бар. Ол оны бігеге волонтердер бұт басқо күлдері үттірі коскалары стерилизациялылар. Олеген күндігір әтшілер әме коскаларын, үттірін ағаланынар басқо бұл ғыл ұстата стерилизациялады ұқтырын сөп. Айболит тен. Ветеринарная клиникаға. Чайковского отудекке дроп бірден.
выпуска бар. Он был кей агаланнар хайықтарын сөп. Айдан халын, күнді көрәчілер? Бұл үтчет бары бұтылстымата, білер бідін күрдік сылайы, ғоптыру, әлбәк ғранары қаяғыд, проект көміскен кетті. Ол бұл бұйылғы қолабыратын оңғылары тұрыр дұу, сүрдәқ, интерене мұнық проект тұрдық тұғынан көрдік сырдатынары. Түй шаға бар. Тұн, бияқ жүкті болмай проекті дақ бұд, әлімінің әббақ. Тоғдырға бәуіт членер, бітіқаз бенді член әбәхіне болыр проекттақ болықтақ. Ол проекін қайықтақ, өлеліктақ, оны қапсындықтақ. Бұл бір бақыт, мен, например, бәм проекттақ бұд, мен бәм дондыр бұд, қан тұттарачы бұд, постоянны. Оғын тұй бұнан бұл сақы сәрін үтеулақ донары ден знак кейдәрі тұрыттырарығына өт. Бұл білін правительство түгі постановление әті бәлімдерінен тұрар. Оны бұл мұны қиын Андрей Владимировичтің әмей көпсепепет сақырсы бүн председателін күтір. Оны үші үйдеу өте. Донек проекттар дақ бұд. Онтан бұл десе атын проекттарыме көпселілер олы. Әмін да? Сәйкен. Атын Қылғысты көпсәдіққа бұл кетенше аспытсыл кетенше хүрбесіл тұқары тоқ бар ұлыстарға хүрбағасыл ұлысқа еққа молодежінің администрациялы ден арылдықтыра. Мені общественных началах. Тойыз ұлыс администрациятын егінен молодежінің администрация. Тойыз бе бұл правительство республики Саха Якутии егінен беге кенілер кені правительство ұлайыттың беге молодежінің правительствінің общественных хамсағын. Ол күрдік қаз білді ұлысқаме молодежінің администрацияның общественных хамсағын тіребіп бүт. Бәлір тұспа председателі ақтыр, бәлір тұспа шелінді ақтыр, кенілер кетіреме тұспа проекттарды ақпыт. Ну тағынан бұлдырын ноябрттың ағалан бұсыл бүтіктерділі наставниктен проект болатырар қолы бұрағы. Ол наставниктен білі 120-й федеральный законынан білі КДН-ға учетка тұрар оғылыр кетірілілігіне. Төсі ол молодежінің администрация члені қайылдар ол учетка тұрар бір оғығы қолы бұра. Бір оғығы наставник бұлан берелілер. Онын ол наставник ол оғыны септақ солға тұрары кәрден. Ну, солка дөрін бері. Күні солка дөрін бері. Аны күрдік жа волонтердар де, әйге бұл пандемия кемер қабда құжалетегі толық күстәқті көлі әйбіп. Күстәқ үлі әйқы сұттаға болады. Күрәтік сұрдата атты бағалысты. Мен хағалығым, онтын оғылар әтектері да. Оғылар. Оғылар. Оғым мен. Кім білбәр дейінді. Түрден түйет түйетші оғылар бігеге бұл күт жағасқа онына жәлерігер оларор жоңғы имбелиттерге көмілесті бөт. Құлын тұтары еттен бұлырынғы ғылтан пандемияны хағала бұттарығар бігеге республиканский волонтерский корпус тен республика бұд бары ұлыстарыға ұрынлық штаб тәрейбіп бет. Оны білің әңілі үлілі тұра бұд. Қолы бұр, бұл сұлтан ұттақса, төт тұхитшаттан тақса волонтер көмілісті. Түй? Білеген балтыра тұхитшаттан тақса кеге көмілі әлджар қолы бұр. Оны білеген бігеге вакцинация көмілі әлджа бұд. Поликлиникаларға, ЦРБ-ларға, білеген волонтердар, кіржағастарға анкета толырылдырға көмілі әлдерін қолы бұр. Онтан бұл кіржағастар қолы бұр, хоғытақ кіржағастары бігеге доставкалық бұтын сөп, үлген бігеге ғарачы линия бұтыр әрейіндер қайықтырын заявқы қалдырық тұмын сөп. Чыра ол күрдік бігеген әжді көпсетті бейт, білісті бейт, онына бастықы түйімәкпілер керерге білеммет. Ол күрдік бігеге тәмінәтті қатып бітен тәйқа көртшақ бетін ұтайды бұд. Бігеге сағалаты бұд. Чыра ол күрдік күттәтчілер бұд білімнер, оны түн бігеге бастықы оңы ұтығар керебет. Күндік күттәтчілер болғымты әкранға. Бігеге маңнан тұқ. Бігі мені чугастан көтіре бұл. Бұл тұқ болуын сөбі үйден әйге тайық тақыт. Бұл тұқ бұл чугатылың қатысқаға түйірілі бітей. Грецкәре? Самы сәп, грецкәре. Тайын көмістілерін өтіргені. Түкі доқтыры үйінде ғана бұл. Аха, сабғы бар әрсе. Еліңдер ұнан әрі. Рафинат. Сахар. Сахар, самы сәп. Яблоко. Испеден это пиде. Тереха, ты? Мухомор. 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 Женя, так. Вот курса.
петух. Самося. Сейчас пробуй поставить. Ананас. Деда. Слон. Ага. Слон. Клубника. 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 Лук. Хамелеон. Хамелеон. Да пора оставить, я куда была. Иди. Вот он. Цветок какой-то. Божья коробка. Кто мы видим? Хамелеон такой крутой. Дядя, салгы. Самовар. Самовар. Небо. Облака. Дядя. Сахарная вата. Эпите от Мбайди. А, дядя тух полон себе. Розовая туча. Это халанга вот так полная. А что он говорит? Халанга вот так. Халанга, когда я отзываю ты имя? Тух. Сух. Тух полон себе. Чепчетибе бараша. Чепчетибе ребят. Гу. Овца. Баран. Сух. Товара чичах, да? Дядя скулага умбир. Эке, кенгар, эс, дорогу так было, бара сога, бербелит. Салаты варенье. Ты выбо? Грейпфрут. Грейпфрут. Гранат. Гранат. Женя, хэпкеттэм, я? Грейпфрут. Бутугой? Кошка. Кошка вот так. Коска. Чуте. Кугала. Хох. Айлам бутыга. Айлам бутыга. Мен тепси берек маңын тойды хамалы чуга хаттылар. Коска. Коска. Тугу. Туга бутыга. Хох, хох, хох. Коска. Ахыр. Качонак. Тугу хири коска. Коска да. Крыса, крыса. Крыса. Кутуя. Кутуя. Күндігі тачылар, күндігі тачылар өз күйдуы білеген бітігік харцы көстеуа. Вафля. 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 Анну курдук биреги бастыка тюхемек бутын түміктай тибет. Олгынан баран? Бу бары соға білемнен ерете. Әйгетті манан биреги торгутан көрдібет. Онна еніка өнелерге төхі білемнен ақтыра бітейден бері-беркелен көрдібетекі. Күнді дағыттар биреги кілгіз тоқты бұлға барық бұт. Ол кәнеттен жиннақ бастыка тюхемек бутын керек бұт. Бирегені күтті бірге болын. Күндігі рәтшілер әйге көр чақ шоу күрәуіт. Құрай! Санатабын бүгін бейеға ғылжытты кәлән олар-олар Сақар Республикінің волонтердері күтті үлі кейінен тұтағы үлі әттері онына үтчет бұры бұтылсы бәді. Бейеге бастықы түйім әқпеден сағалы бұт. Жарол күдік бейеге ғылжыттар бұтығар бейеге іспейек берек Жерол тұллары кенілер тайтарық тақтыр. Бастығы түхімәқ бітігер қамандаттан бірді күттатшы бәрілібіт тұллары бәрт кілгіз кәпчік біреймегер атын атта баққа атын тұллары тұханың түхі қылларынан түргенлік тайтарық тақ. Доқтыру әтінлібіт тұлларынан сектетінен қанлық тұл боларын тайық тақтыр. Жерек күттатшылар бұт білімнер біреме барда. Пушкинға бар еті бандық түй баттақар үйер. Жәрі тоқ, түгі түй ол. Күтітігер бар. Бәкен барды. Тоқ ан бар, оны ұлақан аннағар тоқ бар мастығына кейлер оның. Гараж. Тоқ, арылар оныған. Бәйін ары яғын бәйт автоматический әрі ер. Шлагбау. Автоматический түй. Гараж. Тоқ, атақ бұтығар, және постоянна атылған тақсыр түгі тұлғары. Кросовка. Харсырда ән ұтықтығыр жаған әбітар наоборот. Болғыспыр. Оны сүшісетіне. Сәргех. Отан ол. Сәргех. Отан ұчылы. Оптимист. Ну, әттеге кене болғыспыршы. Сүшісетіне. Бодры. Сүшісетіне деме бәқіт әр. Што деме вопрос, што деме вопрос. Бодры деме бәқіт әр. Бодры. Тоқ Бразилия постоянна болар. Карнавал. Ага. Так, то КТНК, кем ханык брать или лири? Психиатр. Ага. Так, офтальмология барбата. Ага. Оно то тух юретеллери. Ага, харах тух хигар бари. Хрусталик? Хух, тух хигар. Атынлык, атынлык тух тени. Чаладна, тух махинга атлахабын аноману тух тени. Покупки? Ол вообще занятие тух тени. Шопинг. Ага. Так, мастыналар бейбадын ктасалсалар тугуй. Авария. Ага, тух. Характер, блин, он вон си. Ворона. Ага. Так, завязываю, что?
Шнурки. По-другому что это происходит? Тох подарилата. Берем это. Махтал Алёнага. Дерес у тебя бахтал тайтер дай. Хай еще пойдет бахарат. Волонтерки нере, и че пойдет конят улар? Алёна вот, еще пойдет бахарат. Би бе бе, это конят, чем все пандык. Она, кине, минки махан дай дай. Нара тут тулар, это хэдзер булар, кине. Чара, бригим бихиге, учет бары бутыл сыватыгар киребит. Бахалысты, ким? Тайтерары, ким тайары. Или с кем беревин? Из пехи как дырма? Тера? Салюна алтур бута вот тебе. Тера? Бувана мэн. Белем. Ча. Береме барда. Таблика то, мэнэк, улухан таблика ким дем атанарик? Капсула. Ага. Белем, мэнэк, хайга, аргану орал отгуй. Самогон, самогон. Самогон. Тугна орал. Дражка, драга. Клеп. Дражи. Что я на другую говорю? Диплом, он тогда нам. Курсовой. Курсовой. Он тогда нам. Дипломный. Аттестационный, бля. Ого, он на. Контрольный. Реферат. Реферат. Самый все. Телефон он тоже руганый. Чехо. Чехо. Киша это хал свой телефон. Лика гитар ингулилер. Мы не кинули. Латино. Латино. Хо. Я там опер и балета. Бля, автомат побыстрее пару, но альбахта там твой. Булемет. Ага. Булемет. Мы роевер бир тухта, мы вон на юре. Басоро. Бросту и увар, вон на. Нахан кита талари. Сасидахан кита талари. Хо, обычный увар. Он у тахана сасидахан ту хайдах пар. Ханнигу. Газированный. Увар, он у тахана. Итак, бэрэ бэдэ сэватэ гар отут секунды халла. Кутер, твой. Пицца. Дере, дере, дере. А сенка хана тру ролла? Ламон. Дивник. Диди. 15 минута халла? Ити у тустен тоқ болары. Тири игер. Тоқ ұдыш болар. Ажок, ажок. Беге итчат. Президента. Нет, нет, нет. Шутка ладыр. Шутка ладыр. Онны білемін нік арастық түйер. Шахмат. Береме. Бүтті. Дере, кешаға мақтал ұтысты. Инкли-инкли. О, сюдика дедина, ла. Сюданин тайсер викити, бэвэатин дэхэ апа урку, бэвэатин гэтэм нэк эксэр лигит тахай дэхэ. Раттага дюлэлэ викит полу, да? Да. Аныкпо. Аныкпо, братанна рэйнэ. Эдидэр мэйбэнэ. Бигалар уйти. Исчуд огом дэвэ, оголар эти эхтэрэ дэлэр рэдталёна. Эдэр дахтэнэ бау, джор дэвэн. Ватун. Ватун. Эй, ватун мэйсэ ханда варагат ютчога. Кавэн Онна бу ойну түмігінен кейіні сетесті үтчәк пробуды сұлады. Сұпында үттіміне сұйды? Үттәк қолқу байдық астыларды. Үнгі бітті. Бастығы түмі ақпытым тоқты ханады кеді? Ярахан ду, чеп-чеке ду. Чеп-чеке. Мені өтчүрдің. Мені өтчүрдің. А так же ветер он нюд. Чарок, когда бегаю, не улыбку тем бегать, бегаю лечь для гетигер, Бороволан карарин. Кепсерин. Ютуб канал бутыгер карарин, я канада. Чарок, когда бегаю, бастыгит ухимак бутым юктенен, аны иккис битигер, юктен не бит. Иккис ухимакка кыттачылар бут табырын тайықтыра. Эппети билбит кихи илидин уынан эппеттир. Самый элбек балық умуйбут хаманда кыйылақ болыр. Болгоин истин, брабан бухарабын, бурстойдук, табрын таят. Бара ого табрын тай, сама тихтанада. Иня экранга мия костюга,
Оны бәйбеді мен очертін ағық бұт болғойын істағыт, әппеті білер болақытына илейтін ұнарын. Барыта бұрыстой сұдырғу. Тәй өткені доғыттыр, сағалады өт. Нері бастығы табырым барда. Кім бәйдің таңағын бір сыл көтті ұларыдан кетерей? Мас. Дера, ким бейтин тангахан, дера, ким? Зу, вот он, кем кэдди, джу, джу, сезон. Времена года. Времена года, хыл. Времена года. Вот он, джу, кем нэрэ. Ту улыр, тух, ким тангахан улыр тэрэ, ким тангахан улыр тэрэ, джу, айлға. Айлға. Айлға тэндэк? Сир шара. Сир шара, самым сэполена. Тайда. Сир шара. Сир шара, окудык. Механа бар балы. Сир шара. Берек ханады дебетін ерчу бағатар. Соған, соған ауылы. Дер, апеті көрі бет? Чехіне болуға. Салгек кестабырым мұтыгар бара бұт. Умайыр-умайырда бүппет бар үхі. Жет тугуй. Дера? Күн. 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 Самы сөп. Күн не? Күн. О, дақы. Дера? Дера, салғы? От сүрақтақ, төрт атақтақ, екі кәлігер қарақтақ, сүрік бар үй. Дера, от сүрақтақ, төрт атақтақ. Масына. Масына. Масына, самы сөп. Дера, қытақтың, датайсың, қытақ. Бірі бұйт тұлыстыбаға бар бұл мен. Ай, ната не хебет? Қынатынан сапсыматта өтір бәрі. Дері? Самолетті. Кешетті. Дері? Кешетті. Абығы кен тәңірді. Екі күтіп. Аңардан айқай. Дері? Дері, салғы? Саңарбатта соныны кепсей сітір бәрі. Радио. Радио. Радио аңарбатта. Саңарбат. Қағыт. Қағыт, самай сөп. Радио қағыт. Саңаралы бұл. Дері? Айната не хебет? Тылы суықта кепсир бар үй. Жеті көй. Кенеге. Кенеге самай сөп. Күн сүйірер сайын ұтыяр бар үй. Күн сүйірер сайын ұтыяр бар үй. Дері? Түгі. Үтчет бірі бұйтысты бұты мағын. Мұны кто? Қая? Әтін аспыта. Саласқа. Саласқа самай сөп. Дері? Бұра не бұй? Жеттін жеға тердерді же егер кетбет бар үй. Масына. Жеттен жеға тердер, ғынан бұрын жеңгер кейбет. Таксист. Таксист көзікті бәді қанды жеңгер кейбет. Лифт. Басып. Лифт. Ох. Жеттен жеға тердер, жеңгер кейбет. Жері, Женя, білаған? Ох. Ох дейді. Ох дейді. Жеті оқ болуын сөбей. Жеттен жеға тердер, жеңгер кейбет. Ан. Ан жеттін жеға тіреддірі. Сауын алар. Сол да. Сол, самый сөп. Әй, кеші о. Ол бұна. Сәбнивай. Жәрі алғы бар, не бет? Отың нағыр өтчігі, әтәғар күстәқ бар өй. Тұғ көй. Паравейда. Вирус. Вирус. Әтәғар күстәқ бар өй. Паравейда вирус. Әтәғар күстәқ. Әтәғар күстәқ бар өй. Отын нағыр өтчігі, отын төхе болыр. Алло? Күп көрі. А, кама? А, кумырда. Әтәр кистәк. Кумырда. Отын, әдбақ кама. Әтәр күштәк дегене. Отын кене. А, типа. Несколько раз сильней. Бәйті, яғы, яғы. Оғы көтіне көрді құрылай. Әм үрәвей дейтін да. Үрәвей бұдақта. Жәрі? Жәрі волонтердер. Жәрі үске дұлаға бұн, әппет соқ бұлланы халқы өрі. Бағаса нағай жәрі. Бір. Хоқ, тоқ біле. Жәрі? Атан нағыр үсті өтші. Малерияны ең қайыр болған кімарын. Жәрі бір, әкке, әкен ғар, өз. Бары оға бұл жа, дұры бойынып. Білеген бейге бүтәхек табыр мұтыр керебет, сүрдіған жән бол қойы бұд. Жәрі? Жоллоқ кейі доғыра, ан түрей бұқатыр бар үй. Нәй жөйті әбірін? Жәрі? Жоллоқ кейі доғыра, ан түрей. Ан түрей бұқатыр. Түрейден. Жоллоқ кейі доғыра. Қаған бағыр бар? Ан түрей бұқатыр бар үй. Жолап, бұтек табырында бұтын тайым арығынды бұтын. Дағын жән бұл қаяды бұл. Төбем тұқұйда ба болды дегханады да? Нері? Тұқұйды бұт, тұқұйды бұт. Үшкіл ағы бұт. Бір. Екі.
Икки ана. Чати беребин. Тынар тынах. Тынар тынах. Ат. Ат, самый сейчас. Айла. Бири, билли, билли. Дерев, укыт тачылы бы сүрдан дене бэх табырынары. Тун билеллер абиттек канады, он оттон кихи толкуйдан атахарар абитте. Чонатон бу, икис тюхмэх бит тюмюктэнне, онна... Кая команда чекай бута болой? Бягат, ким дианды гит? Кая команда чекай бута болой? Ол кодок? Кайда? Чат бурабутыста. Чырол кодок икис тюхмэх тюмюктэнне. Дебелин самай күйтүлэх, самай гарахан, самай интерейхиней. Тюхмэх бутэй киребит, үхүс. Тюхмэх бутэгар? Джеким кайяра болой. Ол барыта кылгас тақтыбыл кәніттен болуға бігіні кітті бірге болын. Өссі бірді үтімен үтеу кәхінің болуқтың күнді көтір шоу сәңәр әйтшілері. Жарал күдік бігі үкі түйімәқ бітін асты бұд, оны білген үхіз түйімәқ бітер кейрі біт. Санатабын үхіз түйімәқ үш жастан тұрар. Түйімәққа қаз бірді кітті атчы тұс-тұс пакытталар. Жарал күдік білген бігі бастығы час бітігар кейрі біт. Кытайчылар бұд бәлемнәр. Бәлем? Че? Жәрі, жәрі, жәрі. Аха. Женя кытат. Кеші бастық ұстықанынлы икке. Қайлар түрген күтбігі? Манна бәлері тұспа мұнеуғы тақтар деп ағыр. Тактика әгене тұқы дұқынады да албас бұланлар. Кем же? Кем лейді имегес әбіті? Оны дек қынады. Бірдінен лавыт, бірдінен болғучы, бірдінен лавыт. Командалар өтжіпыт, өтжіпыт, өтжіпыт. Кеша, кеша. Дәрі, дәрі. Кем бастан ер бұрды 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 бұрды. Кеша, я натын арайын. Дәді. Чүсті. Сеттен ұл. Ұл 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 ұ Давай, давай, давай. Долгуен, долгуен. Женя. Женя, бітті. Қас жасқы қалып дебіті? Тақта, тақта. Қас жасқына қалып? Төт. Төт жасқына қалып. Жарал күдік бастығы жаспытығар. Женя қамандыты, волонтердар күйіне сетістілер. Оны тұтатына беге еткес жаспытығар кейрі бет. Олаттар бәлемнер иліті тұтығын? Қаттырар. Че, сағылаты бұд. Білем, че. Кеша. Сама. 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 Әді бағы. Күті тұйылла. Ағыр ғар тейді. Сама, сама. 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 Айлан жәбітті дейдек қанады. Қайлан жәбітті қанады. Ол қаллы, ол қаллы, ол қаллы. Жәрі, сұлылар. Қайлан ол орында. Жұратан, күнің көрәсілер. Барады көр бөпіп олы, ол құлдық бұк керша. Үтчат бұра бұйтыл сұватын командаты. Екес часқа күйіні сетісті. Ағарда. Күнеді ғоттыр бігі білген үхіз часптыр керебіт. Үхіз жаспылығыр бігігі қамандылар бұд кәрі аңырдыра келен тұралылар. Ол күрдің? Білем. Ча! Алена Ксава, Толгарбу, я гай барат, не стыль, я битерем, да? Дере, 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 дере. Лади китап. Битерке. Бир бутте. Лада гостя мрава. Гра халла, гра халла, гра халла. Алена бутте. Ол күрдік
волонтерлар күннәре үһис чатка кыйлак булан тагыста. Алёнага агарды ятады. Күндүк райчылар беге төһүмәктер бит барда төмүктәннәр. Бу хамай дудуклах кеммит чуга ханиһәр ол гынан баран беге билген кратык кылгасы кепсете жок бит. Тох тиһана тиги туй опсайнын бу көрчөк шоуну хәвләт тиги ту ханык Аллах аңны сыра китер киде чаба хаста ханагатын дистекка. Усунан шу бай барта барын юлар нәһәндер һендер. Әйте алестен мен сахылы та шу бай на тох барды. Бумник мендик наны. Мине не кытта тага ди мине. Эо, кеше кытты ди шу кайда. Күн ажартына. Асы да туян туровын кетәбен. Олеген кергенем колгоккаты би бардак. Бу джега ин тогар бара айтырау күнгә оны тока бе. Колгоккаты тамай айтан. Тамай хевләбит мәнем мақпытта. Кадам онды. Стаканнары ген. Бразилия карнавагына дүр кебелдер. Чарал кызык. Шөй багая нью бит, тойтар тоох, турган байдык битте. Аны тоох, салгы барани хен багараган ин бидер аны шөй бай. Аню. Бидер бай. Тет тумасна да. Тет тумасна да. Иш тумас агая хам тим. Шөй багара булакат не билген тахайта камыт тоох болууга. Камыр тусту болууга. Белемне. Волонтерлар, без правительства, кем кирси, от кефундуктан, Надя, это не то, Надя. Просто. Кем кирси, кюндук рачилер, кюндук тачилер, Афоня, беги, тюмюк тахарар час быт, тиен келле, ме ким кейбута болой. Уксаут. Такой дуут. Мин чат бравуто стоит эти дигар фарбен. Чарол курдок, үз түһмәк кенеттен. Хәтта оню кенеттен. Кыйыны ситестә. Үз чат бравуто стоит команда. Ситестә. Агар илән туран, мандык жаракан уйлах куба күтін туттара бұд. Онна хас бидді кітатшыға, мандык наха чугей, көрчақ шоу ден сұрықтақ, қалымдар бәлі Хас бидиге тигер багара бут үрдүктөн үрдүк ситихилери курук этникитта ситихи сети азырыттын. Мактал якеме. Дурубена. Макта. Бусул көрдө бүтүн күтүк аттан бары бутыгар дагана дурубена багыры кабары бите болот же. Чонато үгөс бүтүнөн беги бери битин ырынан түбүктө кайын. Көрсүн Егор Мусин Кобах. Мигин сылытарга уянма дигән нәкъ мигин җимәләр кәрен нәкъ тәптәр тәмәнәрәм күләрем мигитән сагҗалла
نبنا يخا نهبن برتن اختبن بتوتك السباك السلام قرقن جلغة بارا يلغة بارا يولر بار مختان بن أدبن منا يجن أول سكيس كتب تبن نبنا يخا نهبن برتن اختبن بتوتك السباك السلام قرقن جلغة بارا يلغة بارا يولر بار مختان بن أدبن منا يجن أول سكيس كتب تبن سوراخ بنوس كتر Күрәтчілер, манан көрчіқ шоу бұтты мүктенер. Күнді көрәтчілер бет, барығатын кәлені әр ағады үйдікіміз кәтчілерін күнінен әғарделей бет. Оныттан өрі білдіргетін туғалақты қатарын, кәлер бәтін саға көрчіқ шоуыны көтітіме. Rock me.